Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Anak-anakku semuanya, pada kesempatan ini pelajaran kita, pelajaran hadis dan sirah memasuki bab yang keempat. Pelajaran yang ketujuh tentang petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika bersuci. Ada tiga hal yang perlu kita perhatikan yang menjadi konsentrasi kita pada pelajaran kali ini. Petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bersuci. Yang pertama, bagaimana semangat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bersuci. Yang kedua, mudahnya toharah yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, bahwasanya dalam bersuci Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhemat dalam menggunakan air. Kita mulai yang pertama. Bagaimana semangat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bersuci. Satu riwayat yang dibawakan oleh Imam Muslim, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berwudu di setiap sholat, walaupun sebelumnya sudah bersuci. Dan terkadang beliau melakukan beberapa sholat hanya dengan satu kali wudu. Ya, ini mengandung pelajaran bahwasanya setiap beliau akan melaksanakan sholat, beliau bersuci. Walaupun masih dalam keadaan suci dari wudu yang sebelumnya. Namun karena semangat beliau dalam melaksanakan wudu, ya, beliau melakukan setiap sholat. Inda kulli sholat. Setiap kali akan sholat, beliau berwudu. Namun demikian, di suatu saat Nabi juga menggunakan wudunya dalam satu kali wudu itu untuk beberapa sholat. Kemudian yang selanjutnya, yang kedua, bagaimana mudahnya Rasulullah SAW dalam melakukan taharah. Dari Imam Bukhari dan Imam Muslim, salah satu riwayat menjelaskan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berwudu dengan mencuci anggota wudunya sebanyak 3 kali. Terkadang beliau berwudu dengan mencuci anggota wudu sebanyak 1 kali atau 2 kali untuk meringankan umatnya. Ya, jadi anak-anakku semuanya, ya, Nabi menginginkan supaya umatnya melakukan ibadah itu tanpa ada kesulitan. Ya, misalkan kita dalam keadaan air cukup hanya digunakan satu kali untuk membasuh anggota wudhu, ya, atau 2 kali, maka itu boleh, itu sah wudhunya, ya, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian juga tentang contoh mudahnya tohara Rasulullah SAW adalah beliau mengusap 2 khuf jika beliau memakainya setelah berwudu. Ya, ketika beliau melakukan perjalanan dan beliau menggunakan khuf, datang waktu sholat dan beliau berwudu, maka tidak wudu sebagaimana biasanya, tetapi wudu atau bersuci dengan hanya mengusap khufnya. Ya, tentu tata caranya nanti diajarkan dalam pelajaran fikih. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam salah satu riwayat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ini menggambarkan, ya, bahwasanya
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersuci dengan cara yang mudah, dan ini sangat mudah dicontoh oleh umatnya. Silakan anak-anakku perhatikan di slide di hadapan antum ada gambar mengusap khuf. Ya, kita ulangi bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan contoh yang mudah dalam berwudu ketika melakukan safar, ya, dan memakai khuf, maka wudunya cukup dengan mengusap khuf, mengusap khufnya. Ya, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Selanjutnya yang ketiga, teladan kita Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika bersuci, beliau berhemat menggunakan air. Ya, diriwayatkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hemat dalam menggunakan air, baik saat mandi atau berwudu dengan wudu yang baik. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mandi dengan 1 sok air dan berwudu dengan 1 mud air. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ya, Masya Allah, hanya menggunakan 1 sok air untuk mandi. Ya, 1 sok itu tidak ada 1 ember, paling hanya 1 gayung besar. Kira-kira hanya 1 gayung. Kemudian Nabi juga berwudu dengan 1 mud. 1 mud itu 2 telangkupan telapak tangan, ya, kira-kira hanya 1 gelas air. Masya Allah, ini menunjukkan Nabi SAW mengajari kepada kita semuanya untuk ekonomis dalam menggunakan air, berhemat, tidak boros dalam menggunakan air. Walaupun demikian, tetapi beliau tetap sempurna melaksanakan toharoh, bersuci untuk berwudu ketika akan melaksanakan sholat. Juga berkenaan dengan bukti bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhemat ketika bersuci, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang para sahabatnya berlebih-lebihan, boros dalam menggunakan air, sekalipun untuk berwudu. Ya, walaupun untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang namanya wudu, namun beliau tetap berhemat dalam menggunakan air. Pernah seorang datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dia bertanya tentang wudu. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu 3 kali. Lalu beliau bersabda, hakadzal wudu, faman zada ala hadza faqad asaa wa ta'adda wa zulim. Seperti inilah wudu. Barang siapa yang melebihi wuduku, maka ia telah berbuat jelek, telah berbuat berlebihan dan berbuat zalim. Oleh Abu Daud, An-Nasai, dan Ahmad. Dalam riwayat lain, dari hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku pernah bermalam di rumah bibiku Maimunah radhiyallahu anha. Suatu malam Nabi SAW bangun untuk berwudu dengan wudu yang ringan. Maka aku pun berwudu seperti wudunya beliau. Ya, ini juga riwayat lain yang menunjukkan Nabi SAW tidak boros. Nabi SAW hemat dalam menggunakan air. Maka sudah selayaknya ya kita menteladani beliau sallallahu alaihi wasallam. Walaupun
di tempat kita mungkin air begitu mudah didapat, ya, namun semangat kita menteladani Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita mengikuti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan itu kebaikan yang sebenarnya, yaitu menggunakan air dengan hemat ketika bersuci. Demikian anak-anak, sekali lagi kita tekankan untuk kita semangat menteladani Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, untuk kita berhemat menggunakan air dalam bersuci, dan sebaliknya untuk boros, kita tidak boros dalam menggunakan air ketika bersuci, sebagaimana Nabi SAW melarang para sahabatnya berlebih-lebihan dalam menggunakan air, walaupun itu untuk keperluan ibadah, yaitu untuk berwudu. Ya, diulangi lagi. Ada satu riwayat yang mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang para sahabatnya, melarang kepada umatnya untuk boros berlebih-lebihan dalam berwudu. Sebagaimana hadis diriwayatkan Abu Daud, An-Nasa'i, dan riwayat Ahmad. Hakadzal wudu, faman zada ala hada faqad asaa wa ta'adda wa dzulim. Ya. Seperti inilah wudu, barang siapa yang melebihi wuduku, ya, melebihi wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia telah berbuat jelek, telah berbuat berlebihan, dan berbuat zalim. Demikian anak-anakku semuanya, petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bersuci. Ada 3 perkara yang perlu kita perhatikan. Bagaimana semangat Nabi SAW dalam bersuci? Bagaimana Nabi SAW mempermudah dalam melakukan wudhu, menjauhi dari hal-hal yang memberatkannya. Dan yang ketiga adalah senantiasa berhemat, ya, walaupun itu dalam berwudhu, tapi hemat dalam menggunakan air untuk berwudhu. Ya, hemat itu juga bermakna secukupnya dalam menggunakan wudhu. Anak-anakku semuanya, salah satu tata cara berwudhu yang sesuai dengan petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah tidak boros dalam menggunakan air. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sangat hemat ketika menggunakan air saat berwudhu. Beliau pun mewanti-wanti umatnya dalam hadis yang sifatnya umum agar jangan sampai boros. Ya, tidak hanya dalam berwudhu, mungkin dalam perkara yang lainnya kita juga harus berhemat, tidak boros. Karena dikatakan dalam salah satu riwayat bahwasanya boros itu adalah bentuk kelakuan syaitan. Beliau pun mengabari bahwa di antara umatnya ada yang berlebih-lebihan dalam tohara, dalam bersuci, dan beliau peringatkan dari perkara tersebut, ya, supaya kita semuanya bisa berhemat menteladani Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, dalam bersuci ketika akan melaksanakan ibadah sholat atau ibadah yang lainnya. Semangat dalam bersuci, menyukai kemudahan dalam amalan bersuci, kemudian berhemat dalam menggunakan air saat bersuci. Barakallahu fiikum. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah selesai bab 4, ya, bab tentang petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam bersuci. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.